That time I was still telling people, I don't have content o. I get content. Na me wey no wan use my brain. Na me wey no wan use my sense. No be me be content. I be content, myself na content. I eat na content. I baff na content. I sweep na content. The way you dey look me now na content. That time I bin no know wetin be content that time. My dear, you get content. No dey find who go motivate you. No dey find who go dey talk to you, talk to you, talk to you, make you get brain. You get content. You get content. You no need to get ring light o. You no need to get iPhone. You no need to get better editing before you go do content. Abeg, do am post there. Pray to Baba God, make Baba God make everything clear for you, make grace find you. Yes, make grace locate you. Because no be who labour pass na im dey make am. You get content, yes. Yourself is your content. So keep doing that thing you know you love. Keep doing that your passion. Keep doing it. Leave person wey go motivate you. Leave am. Yes, make you leave am. Do that thing wey sweet for yourself. Make you just leave everything. Yes, make you leave am. Abeg, you go dey see me for your screen o. You go dey see anyone wey I talk wey you know say e sweet you, make you drop comment. Anyone wey you know say I talk wey you like, make you drop comment. I no go force you o. Me, I no dey force. I no dey force. You go say you dey find content. No be you be your content. Abeg, go relax.